Venez, prions de joie pour le Seigneur. Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Venez, crions de joie pour le Seigneur. Acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce. Au son des musiques, acclamons-le. Venez, prions de joie pour le Seigneur, alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Car c'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. Venez, crions de joie pour le Seigneur, alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite. La terre ferme, ses mains l'ont façonnée. Entrez, courbons-nous, prosternons-nous à genoux devant le Dieu qui nous a fait. Venez, prions de joie pour le Seigneur, alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. Esprit qui habite en nos cœurs pour les siècles des siècles. Amen. Venez, prions de joie pour le Seigneur. Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Ô Jérusalem, cité de Dieu, toute neuve descendue du ciel, tu es parée pour ton époux. Comme l'épousée avance, viens étreindre ton Seigneur. Et l'on verra sur tes remparts étinceler l'or de ta joie. Jésus-Christ lui-même est fondement, c'est lui la pierre d'angle. Il soutient tous les édifices, il assemble tous les murs. C'est lui, Sion, que tu reçois, c'est lui en qui tu mets ta foi. Puissance à notre Dieu, très haut Seigneur en tous les lieux. Gloire au Père, au Fils unique, à l'Esprit consolateur. Ô toi égale adoration pour tous les siècles éternels. Amen. Psaume 48. Église du Seigneur, épouse bien-aimée, le roi désire ta beauté. Église du Seigneur, épouse bien-aimée, le roi désire ta beauté. Écoutez ceci, tous les peuples, prêtez l'oreille, habitants de l'univers. Gens du commun et gens de condition, riches et pauvres ensemble. Ma bouche énonce la sagesse, et le murmure de mon cœur l'intelligence. J'étends l'oreille à quelques proverbes, je résous sur la livre mon énigme. Pourquoi craindre au jour de malheur, la malice me talonne et me sème? Eux se fient à leur fortune, se prévalent du surcroît de leur richesse. Mais l'homme ne peut acheter son achat, ni payer à Dieu sa rançon. Il écoute l'achat de son âme, son effet pour toujours et il survivrait. Jamais il ne verrait la force, or il verra mourir les sages. Périr aussi le fou et l'insensé, qui laisseront à d'autres leur fortune. Leurs tombeaux sont à jamais leur maison, et leur demeure d'âge en âge. L'homme dans son luxe ne comprend pas, il ressemble au bétail qu'on abat. Ainsi vont-ils confiance en eux-mêmes, et derrière eux à leur voix on accourt. Troupeaux que l'on parque aux enfers, la mort les mène paître. Au matin s'évanouit leur image, les enfers voilà leur résidence. Mais Dieu rachètera mon âme, des griffes des enfers me prendra. Ne crains pas quand l'homme s'enrichit, quand s'accroît la gloire de sa maison. À sa mort il n'en peut rien l'emporter, avec lui ne descend pas sa gloire. Son âme quand sa vie bénissait, et l'on te loue d'avoir pris soin de toi. Il va rejoindre la lignée de ses pères, qui plus jamais ne verront la lumière. Écoutez ceci, tous les peuples, prêtez l'oreille, habitants de l'univers. L'homme dans son luxe ne comprend pas, il ressemble au bétail qu'on abat. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Église du Seigneur, épouse bien-aimée, le roi désire ta beauté. Psaume 80. Criez de joie pour Dieu notre force, acclamez le Dieu de Jacob. Ouvrez le conseil dans mon âme, la douceur et la lyre. Sonnez du corps au mois nouveau, au jour de pleine lune, notre fête. C'est là une loi pour Israël, une ordonnance du Dieu de Jacob. Un témoignage qu'il mit dans Joseph, quand il sortit contre la terre d'Égypte. J'entends une langue inconnue, du fardeau j'ai déchargé son épaule. Passion, tu as crié, je t'ai sauvé. Je répondais caché dans l'orage, je t'ai prouvé aux eaux de discorde. Écoute mon peuple, je t'avertis, ô Israël, si tu pouvais m'écouter. Il n'y a point chez toi un Dieu d'emprunt, n'adore pas un Dieu étranger. C'est moi le Seigneur ton Dieu, qui t'a fait monter de la terre d'Égypte. Mon peuple n'a pas écouté ma voix, Israël ne s'est pas rendu à moi. Je l'ai laissé à leur cœur endurci, ils marchaient ne suivant que leurs conseils. Ah, si mon peuple m'écoutait, si dans mes voies marchait Israël. En un instant, j'abattais ses adversaires, et contre ses oppresseurs tournerai ma main. Les ennemis du Seigneur l'aduleraient, et leur temps serait à jamais révolu. Je l'aurais nourri de la farine du froment, et rassasié avec le miel du rocher. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Église du Seigneur, épouse bien-aimée, le Roi des airs de ta beauté. Cantique d'Isaïe 12, page 273. Ce jour-là, tu diras, je te rends grâce, Seigneur, tu m'avais pris en aversion. Ta colère se calme et tu me consoles. Voici le Dieu de mon salut, j'ai confiance. Lui la crainte pour moi. Car le Seigneur est ma force et mon chant. Je lui dois le salut. Livre de joie, vous puiserez les eaux. Aux sources du salut. Ce jour-là, vous direz, rendez grâce au Seigneur qui est son nom. Annoncez parmi les peuples ses hauts faits. Rappelez que sublime est son nom. Jouez pour le Seigneur, car il a fait la merveille, connue de toute la terre. Jubilez, criez de joie, habitant le Seigneur, car il est grand au milieu de toi, le Saint d'Israël. Gloire au Père, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 146. Tous les peuples battaient les mains, acclamaient Dieu en éclats de joie. Alléluia. Tous les peuples battaient les mains, acclamaient Dieu en éclats de joie. Alléluia. Alléluia, louez le Seigneur, il est bon de chanter. Fêtez notre Dieu, douce est la louange. Le Seigneur qui bâtit Jérusalem rassemble les déportés d'Israël. Lui qui guérit les cœurs brisés, lui qui vend leurs blessures, qui compte et appelle chacune par son nom. Il est grand, notre Maître est tout-puissant, en lui l'intelligence est sans mesure. Le Seigneur soutient les humbles, jusqu'à terre il abaisse les impurs. Entonnez pour le Seigneur l'action de grâce, jouez pour notre Dieu sur la harpe. Lui qui tape les cieux de nuée, qui prépare la pluie à la terre, qui fait germer l'herbe sur les monts, et les plantes au service de l'homme, qui dispense au bétail sa pâture, au petit du corbeau qui crie. Ni la vigueur du cheval ne lui agrée, ni le jarret de l'homme ne lui plaît. Dieu se plaît en ceux qui la craignent, en ceux qui espèrent son amour. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tous les peuples battaient les mains, acclamez Dieu en éclats de joie. Alléluia. Du livre de vie de Jérusalem au chapitre Amour. Pour traduire cet amour en actes et véritablement, tu vivras le partage. Partage du temps, de la table, du toit, des salaires et des biens. Ne garde rien par devers toi pour être riche un jour comme le Christ de tout ce que tu auras donné. Qu'à chaque membre de la communauté, tu puisses dire, toi aussi, tout ce qui est à moi est à toi. Ta marche vers le Christ n'est pas une aventure solitaire, mais communautaire. Cet engagement commun t'invite donc aussi à l'écoute mutuelle, l'encouragement réciproque, la conversion fraternelle dans la solidarité du même don. Portez les fardeaux les uns des autres et vous accomplirez ainsi la loi du Christ. En toute humilité, douceur et patience, supportez-vous les uns les autres avec charité. Du point de détail à l'engagement le plus fondamental, tu entres donc en fraternité pour tout partager et ainsi former avec tes frères le corps vivant du Fils unique. Ainsi, nous, à plusieurs, nous ne formons qu'un seul corps dans le Christ, étant chacun pour sa part, membres les uns des autres. Si tu veux, et si tu vis cela, la joie d'un tel partage effacera alors pleinement en toi le souvenir de tous les sacrifices. Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Jean. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, on célébrait la fête de la dédicace du temple à Jérusalem. C'était l'hiver. Jésus allait et venait dans le temple sous la colonnade de Salomon. Les Juifs firent cercle autour de lui. Ils lui disaient : « Combien de temps vas-tu nous tenir en haleine ? Si c'est toi le Christ, dis-le-nous ouvertement. » Jésus leur répondit : Je vous l'ai dit et vous ne croyez pas. Les œuvres que je fais, moi, au nom de mon Père, voilà ce qui me rend témoignage. Mais vous, vous ne croyez pas, parce que vous n'êtes pas de mes brebis. Mes brebis écoutent ma voix, moi je les connais et elles me suivent. Je leur donne la vie éternelle. Jamais elles ne périront et personne ne les arrachera de ma main. Mon Père qui me les a donnés est plus grand que tout et personne ne peut les arracher de la main du Père. Le Père et moi, nous sommes un. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Bénisse le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, c'est autrefois ses prophètes. Celui qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. C'est le mot juré à notre Père Abraham, de nous donner l'affranchi de la crainte, et délivrer les mains de l'oppresseur. Nous le servirons en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut. Tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. À l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Ténèbres qui gisent dans l'ombre de la mort et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs pour les siècles des siècles. Dieu saint, ô Dieu fort, Dieu immortel, prends pitié de nous. Ô Dieu fort, Dieu immortel, prends pitié de nous. toi près de nous et nous près de toi. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, Dieu immortel, prends pitié. Gloire à toi, Seigneur Christ, qui nous a sauvés de la mort. Gloire à toi, Esprit Saint, qui nous donne la vie. Trinité bienheureuse, gloire à toi. Oh. Père, en ce jour où nous fêtons la dédicace de la cathédrale de notre ville de Paris, fais de nous des pierres vivantes d'un édifice spirituel pour te rendre gloire. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Au jour où notre Église cathédrale te fut consacrée sous le vocable de la Sainte Vierge Marie, écoute, Seigneur, la prière de tes fidèles. Donne-nous, par son intercession, de constituer un peuple saint dont le culte te rende gloire. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.